sono assolutamente consapevole di non essere un esperto di educazione. Lo siete voi che studiate queste cose. Soy plenamente consciente de no ser un experto en educación. Vosotros lo sois que estudiáis, os dedicáis a esto. Tant'è vero che ho sempre chiarito, quando ho occasione di parlare, que anche el libro que ho scritto. De hecho, cuando tengo que hablar, siempre pongo de manifiesto al inicio, hablando del libro que he escrito, Che in spagnolo è stato tradotto con l'arte di educare, in italiano di padre in figlio. que en español lleva el título El arte de educar, mientras en italiano y como subtítulo de padre a hijos, y en cambio en italiano se titulaba Di padre in figlio, de padre a hijo. Ma il titolo che io volevo per questo libro era diverso. En realidad el título que yo hubiera querido para la edición en italiano era distinto. Doveva essere Ho visto educare. Me hubiera gustado ponerle como título Yo he visto a alguien educar. Perché io non è che ho teorie sull'educazione o qualcosa da insegnarvi sull'educazione. Yo no tengo teorías sobre la educación o algo que enseñaros técnicamente. È vero che mi sono laureato in pedagogia. Es verdad que estoy licenciado en pedagogía, Ma quando ho scritto la tesi, pero cuando escribí mi tesis, defendí mi tesis, l'ho dedicata a mio padre contadino. la dediqué mi trabajo a mi padre, que fue labrador, que trabajó la tierra toda su vida. E ho scritto, dedico questo lavoro a mio padre che mi ha insegnato sull'educazione più di tutti i professori messi insieme. Y en la dedicatoria puse, dedico este libro a mi padre, que me ha enseñado acerca de la educación más que todos los profesores que he tenido. Non è stata una buona idea. No fue una buena idea. Me l'ha fatta pagare. Però quel che voglio dire è che veramente io racconto quel che ho visto. Lo he dicho porque quiero realmente deciros que yo cuento lo que he visto. Perché ho avuto la fortuna di avere sempre davanti a me grandissimi maestri, grandissimi educatori. Porque he tenido la inmensa suerte de tener siempre delante de mí a grandes educadores. Allora, d'accordo con gli organizzatori, avrei pensato di fare così stamattina. Entonces, de acuerdo con lo que hemos comentado antes con quien organizaba el encuentro, Di dirvi proprio i titoli delle 2 o 3 questioni che mi sembrano fondamentali. quiero ahora empezar destacando 3 o 4 cuestiones que me parecen fundamentales, esenciales. Anche perché ho visto che molti di voi hanno in mano il libro, quindi immagino che lo conoscano già. Porque muchos tenéis el libro, lo he visto, y entonces probablemente lo conocéis ya. E poi invece proseguiamo in un dialogo con le vostre domande e vediamo insomma cosa succede. Y dejaremos más espacio a un diálogo, contestaré a vuestras preguntas y vamos a ver lo que da de sí. Allora, la prima questione che mi sembra assolutamente fondamentale è questa. La primera cuestión que me parece fundamental es esta. Ed è che l'educazione Che non è anche il mestiere che qualcuno fa. Que educar es sin duda un oficio específico de quien se dedica a ello. Genitori, insegnanti hanno, come è stato detto, il privilegio di fare il mestiere più bello del mondo. Los padres y los profesores tienen el privilegio de trabajar en el oficio más bonito del mundo. Ma la cosa che dobbiamo capire stamattina mi sembra è questa. Pero lo que tenemos que entender esta mañana, creo, Che l'educazione è il mestiere dell'uomo. es que educar es el oficio propio del ser humano, del hombre. È proprio la cosa che distingue l'uomo dall'animale. Es exactamente lo que distingue a un ser humano, al hombre, de los animales. Perché l'uomo ha coscienza di sé, ha coscienza del proprio destino. Porque el hombre es consciente de sí mismo, tiene conciencia del destino que tiene su vida. E da quando nasce, da quando apre gli occhi,
y desde que abre sus ojos cuando nace, è mosso da un desiderio di felicità, di bene, di bellezza, di verità. se mueve impulsado por un deseo de belleza, de bien, de felicidad. E da quando nasce, anzi ne approfitto per dire subito che il mestiere dei bambini, il mestiere dei nostri figli è quello di guardare. Da quando nasce l'uomo guarda. Desde que nacemos, desde que el hombre nace, empieza a mirar. Y aprovecho así para decir que el trabajo propio de los niños, el oficio de los niños es mirar. E guarda gli altri uomini, guarda il mondo degli adulti. Y el niño mira a los demás hombres, mira al mundo de los adultos, Mosso da una domanda assolutamente semplice e radicale. movido por una pregunta muy sencilla y radical. Sapere se valga la pena vivere, se la vita sia ultimamente una cosa positiva. Saber si merece la pena vivir, si la vida, en el fondo, vale verdaderamente la pena di essere vivida. È per questo che la prima dedica che ho fatto al libro l'ho fatta ai miei genitori e ho scritto così. Por eso dediqué el libro a mis padres. En la dedicatoria Ho scritto ai miei genitori Dario e Clementina che mi hanno dato la vita, puse a mis padres Dario y Clementina, que me han dado la vida, e poi ho aggiunto e con essa il sentimento della sua grandezza e positività. y junto con la vida me han dado el sentimiento de la grandeza y de la positividad que la vida tiene. Perché se avessi detto solo grazie ai miei genitori che mi hanno dato la vita, andava bene, per l'amor di Dio. Si me hubiera Ma è poco. quedado en la primera afirmación, hubiera sido poco. Estaba bien, pero hubiera sido poco. La vita in senso biologico la danno anche i gatti, i cani e i pesci rossi. La vida en sentido biológico la dan también los gatos y los peces rojos. Gli uomini quando danno la vita fanno inevitabilmente questa cosa, comunica un sentimento della vita. Los hombres, en cambio, al dar la vida a otro ser humano, inevitablemente comunican un sentido de la vida. È per questo che dico che l'educazione è il mestiere dell'uomo, perché è inevitabile. Por eso afirmo que educar es el oficio propio del hombre, porque es inevitable. Non è che qui possiamo decidere chi di voi vuole educare a destra, quelli che non vogliono educare a sinistra. Non funziona così. No depende de una opción, quien quiere educar a la derecha y quien no a la izquierda. No es así, no funciona así. Educhiamo tutti sempre per il fatto stesso che esistiamo e siamo in relazione con gli altri. Por el mismo hecho de vivir, de que existimos, educamos todos recíprocamente en la relación con los demás. Se fosse qui una signora che ha sbagliato conferenza, Si llegara aquí una señora que se ha equivocado y ha entrado aquí casualmente e che mi dicesse ma io ho sbagliato posto perché non sono mamma, non sono maestra e non sono suora. y me dijese, ay, me he equivocado porque ni soy profesora, ni madre, ni maestra, ni hermana. E facesse la commessa in un supermercato qui fuori, Y a lo mejor trabaja como cajera en el súper aquí. le direi signora rimanga qui perché le cose che dico van bene anche per lei. Yo le diría, no, quédese, señora, porque de lo que estamos hablando vale también para Perché usted. lei facendo la commessa educa, Porque también haciendo de cajera usted educa. perché c'è modo e modo di dare il resto, c'è modo e modo di consegnare la busta della spesa, c'è modo e modo di salutare le persone. Porque hay distintas maneras de devolver el resto, de entregar la bolsa de la comida o de contestar a los que compran. Siamo tutti sempre testimoni di un certo sentimento della vita. Questa è la questione. Cada uno de nosotros, todos, somos testigos de un cierto sentimiento de la vida. Due immagini per aiutarmi anche a essere più veloce, Dos imágenes para acelerar, che credo siano citate perché devo ancora leggerlo il libro, quindi non sono sicuro. que creo que están en el libro, pero no lo he leído todavía, no me acuerdo si están.
Mi hanno detto che è bellissimo, leggetelo. Me han dicho pero que está muy bien y que merece la pena que lo leamos. Perché non l'ho scritto, sono una serie di incontri. Porque en realidad Un amico ha preso le sbobinature e le ha trasformate in un libro. En realidad no lo he redactado, no lo he escrito, sino que son conferencias que un amigo transcribió y luego editó y publicó. Bene, credo che ci siano queste due immagini. Creo que están en el libro las dos imágenes. Sono due immagini per me assolutamente decisive sul concetto di educazione. Dos imágenes claves sobre el concepto de educación. La prima fu un articolo che lessi più di 35 anni fa. La primera se refiere a un artículo de periódico que leí hace 35 años. Un articolo di un neuropsichiatra infantile sul Corriere della Sera, il giornale più importante in Italia. En el Corriere della Sera, el diario más importante de Italia, y era un artículo de un neuropsiquiatra infantil. Non un articolo del parroco sul bollettino parrocchiale, No, un articolo sulla pagina della scienza di un giornale laico. No el artículo de un párroco en su folleto parroquial, sino de un neuropsiquiatra laico en la página de ciencias correspondiente al país. E faceva questa osservazione stupenda, diceva Y escribía esta observación estupenda, che per la sua esperienza un bambino che sta 9 mesi nella pancia di una donna, que por su experiencia, el niño que lleva 9 meses en el seno de su madre, nella pancia di una donna contenta della vita, y esa mujer es una mujer contenta de la vida, contenta de vivir, del marito, contenta che del sta bambino che c'è già, agradecida por el marido que tiene, esperando al niño con alegría, contenta della gravidanza che sta vivendo. contenta con su embarazo. Un bambino che sta 9 mesi nella pancia di una donna contenta, io dico sempre che canta, perché mia mamma cantava sempre. Un niño que pasa sus 9 meses de embarazo en el vientre de una mujer contenta, y yo digo siempre una mujer que canta, porque mi madre cantaba a diario, ¿no? Todos los días. Ecco, diceva che un bambino così più facilmente sentirà la vita come una cosa grande, buona, positiva. Este neuropsiquiatra escribía que un niño que pase esos 9 meses así, más fácilmente tendría un sentimiento de la vida, más fácilmente lo tendría un sentimiento de la vida positivo, bueno. Al contrario, un bambino Por nella el pancia contrario, di una mamma che maledice la vita, maledice il marito che non la capisce, maledice il figlio più grande che la fa tribulare, maledice addirittura quella gravidanza. Por el contrario, una mujer que pasara esos 9 meses enfadada con la vida, discutiendo con el marido, quejándose del hijo mayor, incluso no deseando el embarazo que tiene. Un bambino così più difficilmente sentirà la vita come una cosa grande e buona. Ciertamente sentirá la vida con más dificultad como algo grande y bueno. Se provate a pensarci, se proviamo ad approfondire questo fatto, è già la rivoluzione. Si nos detenemos un momento y profundizamos simplemente en este hecho, esto ya revoluciona Perché nuestro noi modo de pensar. continuiamo a pensare Porque en realidad seguimos pensando che l'educazione sia un processo di travaso, come si fa col vino per imbottigliare. que la educación sea una especie de proceso de trasvase, se dice, trasvase del Ebro, ¿no? Trasvase de un contenedor a otro. L'alunno, il figlio, è una testa vuota. El niño o el alumno sería como un recipiente vacío, una cabeza vacía. La mia invece di testa è piena Mi cabeza, en cambio, está llena di cose verissime e giustissime de cosas verdaderas y justísimas. che devo travasare nella testa vuota del figlio. Y yo la tengo que pasar a la cabeza vacía del hijo. Non funziona così, No funciona así. almeno per una ragione, Por lo menos por una razón, che la testa del figlio non è mai vuota, è già piena. que la cabeza del niño nunca está vacía, está ya llena. E se il problema è svuotarla,
pulirla e riempirla di nuovo non ce la puoi fare mai. Y si el reto educativo fuera vaciarla, limpiarla y llenarla de nuevo, date por perdido, nunca lo conseguirás. L'educazione è un'altra cosa. Se pensate a quel bambino nella pancia di sua mamma, La educación es otra cosa y volviendo a ese niño en el seno de su madre, lo entendemos. quella mamma non può insegnargli delle cose Esa madre no le enseña cosas perché lui non capisce ancora. porque todavía no es el momento, no lo puede entender. Non gli può insegnare le belle poesie di Leopardi che parla alla luna sul senso della vita. No le puede declamar, enseñar las poesías de Leopardi, sus bellísimas poesías dirigiéndose a la luna. E neppure può insegnargli dei comportamenti. Fai il bravo, fai il buono, si fa così, non capisce. Tampoco puede enseñarle formas de comportarse, ¿no? Sé bueno, sé respetuoso, haz esto, haz el otro. Ma com'è possibile allora che quando nasce sua mamma ne abbia determinato la concezione della vita? ¿Cómo es posible entonces que en el momento mismo de nacer su madre haya ya de alguna manera dado forma, facilitado su sentimiento de la vida? Vuol dire che è avvenuta l'educazione. Significa que ha sucedido algo que es educación. Vuol dire che l'educazione nella sua struttura fondamentale Significa que la educación es su estructura nuclear fundamental. non è una spiegazione, No es una explicación, non è un discorso, ni un discurso, non è una morale, no es una moral, è la testimonianza inevitabile di un certo sentimento della vita. No? es el testimonio inevitable de un cierto sentido, sentimiento de la vida. Seconda osservazione capitale è questa. Segunda observación, L'ho già accennata prima. ya la L'emergenza educativa había anticipado antes. La emergencia educativa non riguarda i figli, riguarda noi adulti, noi professori, noi maestri. no es un problema que afecte a los chavales, a los que deben ser educados, sino a nosotros, a los adultos, a quien educa. I figli vengono al mondo fatti da Dio bene. Los hijos vienen al mundo hechos por Dios y están muy bien hechos. Vengono al mondo esattamente come noi, i nostri padri, i nostri nonni, fino a Adamo ed Eva. Llegan al mundo exactamente como hemos llegado nosotros, nuestros padres, nuestros antepasados, hasta Adán y Eva. Fatti da Dio, cioè fatti in un modo tale che la differenza tra loro e gli animali è una cosa che Dio gli dà e che si chiama anima oppure spirito. Llegan, llegan de las manos de Dios, hechos por el Creador, y llegan hechos de manera que llevan en sí lo que llamamos alma, espíritu. A me piace la parola desiderio. A mí me gusta, Perché sono un po' poeta. me gusta mucho, siendo un poco poeta, vienen al mundo hechos de deseo. Desiderio dal latino vuol dire desidera, ciò che ha a che fare con le stelle. Remitiéndome a Dante, la etimología de la palabra desiderio en italiano, deseo en castellano, es desidera, y sidera son las estrellas, lo que nos relaciona con las estrellas, nos abre a... L'uomo è quella parte del creato che Dio ha voluto così simile a lui. El hombre es esa criatura, esa parte de la creación que Dios ha querido tan parecido a él, Da sentire questa tensione per il bene, per la verità, per la bellezza. que le transmite a todos este deseo, esta tensión hacia la belleza, hacia la verdad y el bien. Dio quando ha fatto il mondo, quando ha deciso di lavorare anche lui. Cuando Dios decidió por fin trabajar un poquito y crear el mundo, in 5 o 6 giorni ha fatto l'universo, questa cosa meravigliosa. en 5 o 6 días hizo esta creación maravillosa que es el mundo. E tutte le sere quando finiva diceva che bello, ma che bello. Y por la noche estaba a la mar de contento y decía, ¡wow, qué bueno! Era cosa buona, diceva.
y vio que era bueno. Decía, Solo che alla fine mancava qualcosa, pero al final faltaba algo, perché vedeva le pecore e le galline porque veía las ovejas y las gallinas che mangiavano l'erba, que comían la hierba, guardavano il cielo miraban en el cielo e mangiavano l'erba. Y Non volvían. succedeva niente. a comer la hierba y todo acababa allí. Mancava qualcuno, Fal- qualcosa faltaba algo o alguien che guardando il cielo si mettesse a piangere, que mirando el cielo estrellado rompiera a llorar. si mettesse a piangere di commozione Llorara por la conmoción e si chiedesse ma chi ha fatto questa meraviglia y se preguntara, se interrogara, e Però- come deve essere grande chi ha fatto me, il mio cuore e il cielo stellato. se preguntara, pero ¿quién puede haber hecho esta maravilla? E perciò lo cercasse Y se preguntara, pero ¿quién puede ser Él que me ha creado a mí, que ha creado toda esta maravilla? Y por lo tanto se pusiera a buscarlo, per cercarlo, per adorarlo, per ringraziarlo, per amarlo. para encontrarlo, para darle las gracias, para agradecérselo, E allora, para amarlo. e allora ha fatto l'uomo, Y entonces creó al hombre, uno che quando tira sulla testa si accorge di sé e della propria grandezza. uno que cuando levanta la mirada cae en la cuenta de sí mismo y de la grandeza de sí I mismo. nostri figli vengono al mondo così. Nuestros Tutti, hijos, tutti. todos, llegan al mundo así. Cioè Dio continua a fare, stamattina Dio ha fatto quello che fa da sempre. Esta mañana Dios ha hecho lo que hace desde siempre, sigue haciendo lo que hizo al principio. L'universo meraviglioso che abbiamo davanti El universo maravilloso que tenemos delante, e il cuore dell'uomo capace di commuoversi e di piangere. el corazón del hombre capaz de conmoverse ante el universo y de llorar. Allora i nostri figli man mano diventano grandi, Según- si rendono conto di questo. Según crecen, nuestros hijos se dan cuenta de esto, Si rendono conto di aver bisogno di questo bene, di questa grandezza, di questa positività. se dan cuenta que necesitan encontrar esta belleza, este bien, esta positividad, E cosa fanno? La cercano, cioè guardano il mondo degli adulti. y que hacen entonces la buscan como mirando el mundo de los adultos. Seconda fotografia. Segunda imagen, segunda fotografía. Ero sposato da poco, avevo il primo figlio che poteva avere 5 o 6 anni, Stefano, Llevaba unos años casado y mi primer hijo tenía 5 o 6 años, Stefano, e un giorno stavo correggendo i compiti, una domenica stavo correggendo i temi di italiano Yo trabajaba como profesor de literatura y estaba corrigiendo los deberes un domingo por la tarde. quando uno corregge i compiti alla domenica si addormenta sempre. El domingo por la tarde, mientras estás corrigiendo los exámenes, siempre te entra sueño E quindi continuavo a addormentarmi e a svegliarmi. y me dormía y luego me despertava. A un certo punto mi risveglio di colpo Y en, un, e, y en un momento dado, al despertarme, e in fondo al tavolo, io ho un tavolo molto grande, in fondo al tavolo vedo gli occhi, perché era alto così, vedo gli occhi di mio figlio Stefano. y entonces en un momento dado, al volver a despertarme, al final de la mesa, que era muy grande, de repente veo a 2 ojos que eran los de mi hijo, que solo sobresalía de la mesa así. Io l'ho guardato immaginando che avesse qualcosa da chiedermi, Entonces avesse bisogno di qualcosa. pensé que estaba allí porque me quería pedir algo, necesitaba algo. Invece mi guarda e non dice niente. Y en cambio estaba allí, me miraba y Allora- callaba, no allora decía nada. Io lo fisso con aria interrogativa Entonces yo le miro fijo, como preguntándole, e lui mi sorride. y él me echa una sonrisa. E lì sono fulminato, mi ha trafitto un'idea. Allí me quedé fulminado, no sé traducir de otra manera, me impresionó para siempre, ¿no? Me vino a la cabeza una idea. Mio figlio in quel momento stava guardando suo padre
En ese momento mi hijo estaba mirando a su padre senza chiedergli qualcosa di particolare, di specifico, da mangiare, da bere, da vestire, giocare. sin pedirle algo particular, dame de comer o tengo sed o juega conmigo. Mi guardava e basta. Simplemente me miraba. Ma proprio per questo mi ha fulminato l'idea che in quello sguardo mio figlio mi stesse facendo una domanda precisa. Pero precisamente por esto, porque me miraba y no decía nada, me sobrevino la claridad. En un momento tuve claro La domanda questa: que él me estaba planteando una pregunta radical. papà, assicurami che valeva la pena venire al mondo. Papá, asegúrame que merece la pena venir al mundo. Cioè, ti posso perdonare tutto, la povertà, gli sbagli, gli errori, picchiami, ma ti prego, dammi speranza sufficiente per vivere. Fue un momento de claridad total. Era como si el niño me dijera, papá, no pasa nada si puedo perdonarte la pobreza, la incapacidad, hasta que me des una bofetada, excepto una cosa, ¿no? Que el mundo tenga sentido. Speranza sufficiente per vivere è l'unica cosa di cui hanno bisogno. Me estaba pidiendo que hubiese una esperanza suficiente para vivir. Es lo único de lo que realmente tiene necesidad. Io sono nato come educatore quel giorno, Yo nací como educadora exactamente ese día, perché non sono più riuscito a guardare i miei figli, porque ma neanche gli alunni che avevo in classe, ya no logré mirar a mis hijos y tampoco a mis alumnos cuando entraba en clase senza sentire l'urto di questa domanda, sin esplicita o implicita, consapevole o inconsapevole. sentir el impacto, la provocación de esta pregunta, implícita o explícita, consciente o inconsciente, pero presente en todos. Se è così, se le cose stanno così, la emergenza educativa riguarda noi, non i nostri figli e i nostri alunni. Si lo que acabo de contaros es verdad, entonces está claro que el problema, la emergencia educativa, se refiere a los adultos, a los educadores, no a los hijos, no a los chavales. Loro fanno bene il loro mestiere, ci guardano. Ellos hacen bien su trabajo, nos miran. Il problema è cosa vedono quando ci guardano. El problema es qué ven cuando nos miran a nosotros, los adultos. Detto questo, metto in fila alcuni veloci, purtroppo solo titoli, ma poi mi chiedete voi quello che vi interessa di più. Ahora quiero simplemente dar como algunos titulares rápidos. Luego me preguntáis y dialogamos. Primo, il nemico dell'educazione è la paura. Primero, el enemigo del educador, de la educación, es el miedo. Non abbiate paura di sbagliare, No tengáis miedo de equivocaros, perché in educazione quando va bene si sbaglia. porque educando, cuando va bien, nos equivocamos. Perché l'educazione ha a che fare con tutta la complessità della vita dell'uomo. Porque educar tiene que ver con toda la complejidad, todo lo complejo que es la vida del hombre, la complejidad de la vida. Pensare di governare il miracolo dell'educazione è folle, è impossibile. Pensar de controlar, de gobernar el milagro que es el acontecimiento educativo es de locos, es absurdo. Facciamo bene il nostro lavoro come riusciamo, Tenemos que hacer lo mejor que podamos nuestro trabajo, sapendo che i nostri figli non ci chiedono la perfezione, Sab- sanno che siamo dei poveracci come loro. sabiendo que nuestros hijos no nos piden que seamos perfectos, saben muy bien que somos gente normal como ellos, pobre gente como ellos, E ci perdonano molto più di quello che pensiamo.
y nos perdonan mucho más de lo que nos imaginamos, de lo que pensamos. Quello che fa fatica a perdonarci è la disperazione, cioè l'assenza di speranza. Lo que les cuesta perdonarnos es la falta de esperanza, la desesperación. Secondo, l'educazione comincia e finisce come misericordia, come perdono. La educación, la relación educativa empieza y acaba como misericordia, como perdón. Ma dobbiamo veramente credere a questa cosa. Bisogna averne forse fatto esperienza. Quizá para creer en esto hace falta haber tenido experiencia de ello. Perché si fa presto dire io voglio bene ai miei alunni, oppure voglio bene, è stato detto prima, no? Voglio bene ai miei figli. Porque se dice pronto, yo quiero a mis alumnos, como decíamos antes, o quiero a mis hijos. Ma io dico sempre alle mamme, ferme un attimo. Pero a las madres yo les digo siempre, un momento de calma. Non è che metto in dubbio il vostro amore per i figli. No se me ocurre poner en duda que améis a vuestros hijos, vuestro amor a los hijos. Però parliamone un attimo. Pero hablemos un momento. Cosa significa voler bene? ¿Qué significa querer a los hijos? Cioè amare. ¿Qué significa amar? Perché io ho imparato quando ero piccolo dalla suora che amare, in questo sta l'amore, che Dio ci ha amati per primo mentre eravamo ancora peccatori. Porque yo desde que era niño en la catequesis aprendí de la hermana que nosotros amamos porque Dios nos amó primero cuando aún éramos pecadores. L'amore è per definizione perdono, misericordia. Por definición, el amor es perdón, misericordia. Invece noi facciamo così, certo figlio mio che ti voglio tanto bene. En cambio nosotros razonamos así, está claro, hijo mío, que te quiero mucho. Sono il tuo papà, Soy tu padre, c'è la tua mamma, esta es tu madre, con tutti i sacrifici che abbiamo fatto per mandarti a scuola, con todo lo que nos ha costado, los sacrificios que hemos hecho para que pudieras ir. E già questo rende difficili le cose. Y esto ya è come complicado. se gli dicessimo, certo che ti vogliamo bene, Es como si les transmitiéramos, les dijéramos, ma claro, quanto bene ti vorremmo io e il papà se tu cambiassi. lo que les transmitimos es, claro que te queremos muchísimo, pero te querríamos, mucho más si cambiaras. Di solito la formula delle mamme è se prendessi almeno la sufficienza, brutto stronzo che è da quando hai 6 anni che la maestra dice che sei intelligente ma non ti impegni. Normalmente la fórmula implícita de las madres internacional es, si por lo menos aprobaras en matemáticas, que desde que tenías 6 años no ha habido forma y lo hemos intentado todo y dale que te pego y no sacas una. Ma questo non è amore. Pero eso no es La amor. parola esatta è ricatto. Tiene algo que ver con un chantaje. Dice la palabra exacta es chantaje. Il problema di questa generazione, sapete qual è? Secondo me, e secondo anche gli psicologi. En mi opinión y también en opinión de varios psicólogos, el problema de esta generación es che non è mai stata perdonata. que no ha sido nunca perdonada. Da quando sono nati si sentono dire io potrei volerti bene se tu cambiassi. Desde que nacen reciben este mensaje, yo podría quererte si tú cambiaras. E così se hanno una percezione di sé, Y entonces di los gente chicos che non è mai andata bene a nessuno. tienen la percepción de sí mismo como que nunca valen, valen plenamente para nadie. Che non può essere amata perché non se lo merita. Tienen la percepción inconsciente de que no son amados porque no se lo merecen. Credo che sia in questo senso che il Papa Francesco parla di orfanezza di cui soffre questa generazione. Creo que el Papa Francisco se refiere a esto cuando habla de orfandad de esta generación. E comunque se andate a parlare con gli psichiatri che curano i nostri figli, Y si habláis con los psiquiatras en las consultas donde acuden nuestros hijos, vi diranno tutti la stessa cosa. os dirán lo mismo. Bulimia, anoressia, crisi di panico,
le ragazze che si tagliano con le lamette da barba. Bulimia, anorexia, crisis de pánico, los que se autolesionan. Sono tutti sintomi di un sentimento di sé frustrato, cioè di gente che non si stima, non si vuol bene. Son todos síntomas de un sentimiento de uno mismo frustrado, de gente que no se estima a sí mismo, no se quiere. Questi ragazzi hanno bisogno di sentirsi dire da qualcuno: Estos chicos necesitan que alguien les diga: io ti voglio bene, yo te quiero, punto. Cioè, io ti voglio bene adesso, io darei la vita per te, adesso, così come sei, non se cambi qualcosa. yo te quiero ahora, yo daría mi vida por ti ahora, por ti tal como eres ahora. No te quiero si cambias. Dio con noi ha fatto così. Porque Dios con nosotros hace así. Do la vita per te, adesso che se aspetto che cambi, no, non vengo giù. Dios dijo, doy mi vida por ti, porque si espero que tú cambies por tu cuenta, ya no bajaré nunca. Vi faccio notare che questo sentimento di essere perdonati quiero que notéis que este sentimiento de ser perdonados è l'unica cosa, è l'unica condizione perché uno possa provare a migliorare. La observación es esta, que esta experiencia de ser perdonado, el sentimiento de ser perdonado, es la única condición a partir de la cual uno puede tratar de cambiar, intentar cambiar. Bisogna essere molto felici per essere buoni nella vita, sapete? Hay que ser muy felices para ser buenos en la vida. Se uno è triste, inevitabilmente diventerà cattivo. Quien está triste inevitablemente será malo, cae hacia lo malo. Cioè, se io ho un figlio che mi fa tribulare, si uno de mis hijos me crea problemas, tiene dificultades, e prendo le distanze, lo allontano, y yo le alejo, tomo distancia, si incattivisce ancora di più. Se encerrará más, se hará más. Se lo perdono, troverà le forze per provare a essere buono. Si en cambio yo le perdono, encontrará en sí mismo las fuerzas para intentar ser bueno. Allo stesso modo a scuola. Lo mismo pasa en clase, en la escuela. L'altro giorno io faccio il rettore di una scuola. Soy director de un colegio. Passo a vedere, c'era un consiglio di clase. El otro día entro en una reunión de evaluación de una clase donde estaban reunidos los profesores. E una professoressa mi fa vedere il registro. Y una de mis profesoras abre el libro de notas. Tutto rosso, cioè todos suspensos. E mi dice: rettore, come si fa? Y me dice: questa non è una classe, è un cimitero. Dice: director, ¿qué hacemos? Aquí esta no es una clase, es un cementerio. Io ho detto: benissimo, qui comincia il nostro lavoro. Y yo espontáneamente le dije: fenomenal, aquí empieza nuestro trabajo. Perché noi, per mestiere, porque nosotros por oficio siamo quelli che fino all'ultimo giorno, il 12 giugno, somos los que hasta el último día de clase en junio, el 12 de junio en Italia, e fino all'ultima ora, y hasta la última hora de clase del último día, noi siamo quelli che gridano: Lazzaro, vieni fuori. Somos los que a nuestros alumnos le decimos: Lázaro, sal afuera. ¿Entiendes? Y la profesora... Estoy hablando español. Claro, te oigo. Te entienden en italiano. E la professoressa mi dice: no, lettore, qui è impossibile. Pero la profesora me dice: no, en este caso es imposible. E io le ho detto: lo so, manda già cattivo odore. Y yo le contesté: ya lo sé, ya manda, sí, como es en el Evangelio, manda olor, huele mal, ¿no? Ya huele mal, eso es. Lo de Lázaro, ¿no? Ya huele mal. Huele mal, ma noi siamo quelli che gridano: Lazzaro, vieni fuori. Pero nosotros somos los que gritan: Lázaro, sal afuera.
o quando le sento lamentarsi, i primi giorni di scuola le professoresse si lamentano. Me pasa que los primeros días de clase oigo a las profesoras que se quejan de los alumnos. Che classe tremenda mi hanno dato quest'anno. Qué clase horrible me ha tocado ese año, qué curso terrible. Sono ignoranti Son ignorantes e maleducati. y maleducados. E io ho detto, appunto, por esto vengono aquí. Porque son así, vienen aquí, ¿no? È perché sono ignoranti che vengono a scuola per imparare. Es porque no saben que vienen a clase para aprender. È perché sono maleducati che vengono a scuola per essere educati. Es porque son maleducados que vienen a clase para ser educados. Ma di che cosa ti lamenti? ¿De qué te quejas? O hai sbagliato mestiere, ¿O te has equivocado de trabajo? oppure comincia a tirarti sulle maniche, a lavorare O si no, empieza a bregar e ringraziali. y dale gracias a los chicos Ringraziali che sono ignoranti e maleducati, que son ignorantes y maleducados, perché sennò io e te non avremmo lavoro. porque si no tú y yo estaríamos en el paro. Ma il problema è che si parte spesso dalla, non lo so, da una pretesa nei loro confronti. El problema, en mi opinión, es que partimos de una pretensión hacia los chicos Invece che da quell'abbraccio che ho detto prima. en lugar que de ese abrazo, de ese perdón del que hablaba antes. Ultima osservazione, poi parliamo. Mi última observación, luego las preguntas. Bisogna stare molto attenti a non confondere mai nella vita la strada con la meta, col traguardo. Tenemos que tener mucho cuidado para no confundir el camino con la meta. Che è un errore che fanno i genitori in modo più grave. Un error en el que cometen mucho más los padres, Ma lo facciamo anche noi a scuola tantissime volte. pero también muchas veces lo cometemos nosotros en clase como profesores. I ragazzi sono nati, Dio li ha messi al mondo perché fossero felici, non perché fossero laureati. Dios ha puesto a los chicos, ellos han nacido para que Dios los ha puesto en el mundo para que lleguen a ser felices, para que sean felices, no para que se licencien o tengan un título. Se tu li guardi sempre e solo dal punto di vista della performance scolastica, Si tú los miras siempre y solamente desde la perspectiva del resultado escolar, li distrugge, umanamente li distrugge. humanamente los destruyes. Infatti loro che hanno l'anima si difendono fregandosene di quello che gli dici. Y ellos que tienen alma se defienden de esta mirada reducida pasando olímpicamente de lo que tú le dices. Per fortuna. Yo digo por suerte. I figli e gli alunni dovrebbero essere guardati con quello sguardo che dicevamo prima. Los hijos y los alumnos les tenemos que mirar con esa mirada de la que Ti hablábamos faccio antes. compagnia perché tu sia contento, sia grande, sia un uomo vero, una donna vera. Te acompaño tu camino para que tú llegues a ser una mujer, un hombre grande, verdadero. La scuola per te in questo momento è la strada perché raggiunga questo ideale, ma è una strada, non è lo scopo. Y en este momento el colegio para ti es el camino hacia ese ideal. No es el colegio, el título de estudio, la meta final. Non bisogna mai confondere la strada e la meta, lo strumento. Como educadores no tenemos que confundir el camino, el instrumento, con la meta, el objetivo. Altrimenti non si capirà mai che esistono strade diverse, mestieri diversi, personalità diverse che fanno strade diverse. Porque si no, no entenderemos nunca que existen caminos distintos y trabajos distintos y desarrollos distintos. Mio quarto figlio finalmente Mi cuarto hijo por non è fin fatto per studiare. se ha dado cuenta que lo del estudio no es lo suyo. Ha lasciato l'università Ha dejado la universidad e farà il cuoco. y será cocinero. Stupendo. Fantástico. Non è mai stato così contento.
Ahora está feliz, estupendo. Ma quante mamme e papà ho incontrato in questi 40 anni Pero ¿cuántas madres y padres he conocido a lo largo de estos 40 años che insistono per 15 anni a dire ai figli Che- i santi valori della Bibbia, del catechismo, della religione? que durante 15 años repiten a los hijos los valores sagrados de la Biblia, del catecismo, Tutti gli de la uomini- religión? Tutti gli uomini sono uguali, Todos los hombres son iguales, tutte le professioni sono nobili. todas las profesiones son nobles. Non conta essere ricchi assolutamente. No conta la absolutamente ricchezza è- ser ricos. Non il consumismo, la televisione, guai. No. Consumimos televisión E poi fatal. improvvisamente il figlio arriva a 15 anni, Y cuando el hijo, en cambio, llega a los 15 años, finisce la scuola media da noi acaba la instrucción obligatoria e deve scegliere cosa fare alle superiori. y debe decidir a qué colegio, a qué bachillerato apuntarse. E succede questa cosa stranissima. Y pasa esto que es muy curioso. Che se il figlio fa il liceo classico, la mamma si sente realizzata come donna, come mamma, come moglie, come tutto. Que si el hijo elige el liceo clásico, que en Italia es humanidades y es la escuela de nivel, digamos, superior, entonces la madre se siente feliz y realizada. Se la figlia gli dice mamma voglio fare la parrucchiera, Si la hija le dice me gustaría ser peluquera, la mamma quasi la picchia, la madre casi la vapulea, oppure va in analisi dallo psichiatra per capire dove ha sbagliato. o debe ir al psiquiatra para entender dónde se ha equivocado como madre. E la figlia la guarda dicendo ma mamma per 15 anni mi hai detto tutti gli uomini sono uguali. Y la tutte le madre professioni". y la hija mira a su madre diciéndole, pero mamá, si me has enseñado durante 15 años que todos los trabajos tienen la misma dignidad, que los hombres son iguales, y I soldi non contano. el dinero no cuenta nada, no vale a nada. Hai cambiato idea? ¿Qué pasa? O mi hai mentito per 15 anni? ¿Has cambiado idea o me has mentido? Me has dicho una mentira E durante questo 15 vale años. per tante cose su cui dovremmo fare come adulti un esame di coscienza. Y esto vale para muchísimos aspectos en los que como adultos deberíamos hacer un examen de conciencia. Ultimissima cosa, anzi due ultimissime cose. Dos cositas finales. Stiamo attenti a educare i nostri figli anche al dolore e alla fatica. Tenemos que cuidar de educar a nuestros hijos, también educarlos a vivir, sí, pero educar para vivir el dolor y la fatiga. Perché è una delle tragedie pedagogiche del nostro tempo. Una de las tragedias pedagógicas contemporáneas. I genitori pensano che il bene per i loro bambini sia non fare fatica e non soffrire. Es que los padres, los adultos, piensan que el bien para sus hijos sea evitarles todo sufrimiento y evitarles toda fatiga, todo esfuerzo. Fino a dire menzogne gravissime, devastanti ai propri figli. Y a veces esto llega hasta justificar el decirle a los hijos mentiras enormes que producen daños devastadores. Non è morto, è partito per un lungo viaggio. El abuelo no se ha muerto, se ha ido para un largo viaje. E la bambina ai 15 giorni che chiede alla maestra ma quando torna il nonno? Y la niña lleva 15 días preguntándole a la maestra, ¿pero cuándo vuelve el abuelo? Ma se io fossi quella bambina, quando mi rendo conto che mia madre mi ha mentito su una cosa decisiva come la morte, la butto dalla finestra. Si yo fuera esta niña y me diera cuenta que durante 15 días mi madre me ha mentido, me enfadaría con mi madre. C'è un'età, anzi è sempre l'età in cui in modi diversi si può insegnare ai nostri figli che la vita è anche fatica e anche dolore. En cada edad es distinto, pero siempre debemos enseñar que la vida es también fatiga y dolor. Perché evitargli tutta la fatica e poi, quando a 20 anni gli devi dire guarda che si deve lavorare. Porque si crecen y les evitamos cualquier clase de esfuerzo y cuando llegan a 20 años, mira que ya tienes que trabajar. Quello ti guarda e dice ma scusa papà, hai cambiato idea.
Pero papá, ¿de repente has cambiado idea? A me piaceva di più quella di prima, vai te a lavorare. Me Ci gust- scandalizziamo, me no? gustaba más la que tenías antes. Yo no voy a trabajar, vete tú. Y nosotros entonces nos escandalizamos. L'ultima osservazione importantissima meriterebbe un'altra conferenza solo questa. La última observación, que merecería ya sola una entera conferencia, È il grande tema della libertà. es el gran tema de la libertad. La libertà, cioè quella cosa che rende, quel dono che Dio ha fatto agli uomini che li rende simili a Lui. La libertad es ese gran don que Dios hace a los hombres y que los hace Sulla parecidos a Él. sulla soglia della Semejantes libertà a Él. anche Dio si ferma. En el umbral de nuestra libertad también Dios se detiene. E questo è il mistero più grande dell'educazione. Y este es el misterio mayor de la educación. Gli stessi genitori hanno due figli, uno in un modo e uno in un altro. Los mismos padres tienen dos hijos, uno es de una manera y uno de otra. Lo stesso figlio risponde oggi in un modo, domani in un altro. El mismo hijo hoy contesta de una manera y mañana de otra. Veramente il mestiere dell'educatore è un mestiere da seminatori, non da raccoglitori. El oficio de educar es realmente un oficio de sembradores, no de los que recolectan. Non sappiamo il bene che facciamo col nostro lavoro, non lo sapremo mai, lo conosce Dio. No, nunca sabremos el bien que hemos realizado con nuestro trabajo, eso lo conoce Dios. A volte a noi restano solo i no, i rifiuti, le delusioni. A veces a nosotros nos quedan solo los rechazos, los no y las contradicciones. Però dico sempre ai miei insegnanti questo, Pero les repito a mis profesores che quando un alunno non impara, non studia, ti fa tremolare come un figlio, que cuando un alumno, como un hijo, no aprende, te crea problemas, te dice que no, si può provare delusione nosotros como profesores podemos sentirnos desilusionados oppure dolore. o podemos probar dolor. Se si prova dolore è un amore vero quello che viviamo nei loro confronti. Si sentimos dolor ante el chaval, entonces es que el nuestro es un amor verdadero hacia él. La delusione invece spesso è figlia dell'amor proprio. Si nos sentimos desilusionados, en cambio eso muchas veces es señal de un amor propio herido, de no haber conseguido lo que Comunque quería. credetemi, il nostro mestiere ha delle soddisfazioni a lungo termine straordinarie. En el tiempo, a larga distancia, nuestro trabajo nos proporciona una satisfacción que es incomparable. Qualche mese fa ha bussato un uomo alla mia porta Hace unos meses llamó a mi puerta un hombre. e io non l'ho riconosciuto e lui mi dice: Io non- professore, non non le- mi riconosce? No le he reconocido y él me dice, profesor, ¿no me reconoce? Sono stato un suo alunno 24 anni fa, Fui alumno suyo hace 24 años. adesso ne ho 42. Ahora tengo 42. Ho girato il mondo, He dado la vuelta al mundo, ho fatto il cretino, he hecho cualquier tontería. adesso sono tornato a abitare a Bergamo. Acabo de volver a vivir en mi ciudad, en Bérgamo. Sul luogo di lavoro ho conosciuto una brava ragazza, una brava donna. En mi trabajo he conocido a una chica muy maja Ci vogliamo sposare. y queremos casarnos. Sono venuto a chiederle se mi fa da testimone. He venido para pedirle si quiere ser testigo de mi boda, en mi boda. E io gli ho detto: ma scusa, ti ho visto l'ultima volta 24 anni fa Pero si la última vez que te vi fue hace 24 años e per di più eri un cretino. y además eras un bala perdida. Non è che eravamo amici che ci volevamo bene. No es que nos amábamos a las mil maravillas. E vieni a cercare me per fare il testimone alle nozze. Y has venido hasta mi casa para buscarme y pedirme que sea tu testigo en tu boda. Mi ha risposto così: Y me ha contestado, professore, le uniche cose vere che ho sentito sulla mia vita me le ha dette lei 24 anni fa facendo italiano. las únicas verdades que he escuchado sobre mi vida las escuché de usted cuando daba clase de literatura de italiano hace 24 años.
e quindi gli ho fatto la testimone. Y por eso siamo fui diventati amicissimi. Fui testigo en su boda y ahora somos amigos. Per una cosa così uno dà la vita. Por un hecho como este, uno da la vida, entrega la vida entera. E capisci che l'educazione alla fine la fa Dio, non la fai tu. Tu metti le condizioni perché Dio sia facilitato. Y entiende que al fin y al cabo quien verdaderamente educa es Dios y que tú como profesor lo que haces es facilitar, poner las condiciones para que el trabajo de otro tenga fruto.